faʻaʻite mai tōna metua vahine, ʻua rave-ʻino-hia tōna tamaiti i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, parau-ʻino-hia i niʻa iho iāna, taparahihia ʻōna i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, tīaʻi atoʻa rātou iāna rāpae i te fare haʻapiʻiraʻa, nō te fāriʻiriʻa iāna. Hitu ʻāvaʻe tō te hōʻē tamariʻi nō te fenua Mayotte mai faʻaruru-noa-raʻa i teie mau ʻohipa ʻino ravehia, te tahi mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Arue, faʻaʻinohia, mataʻehia, tūpaʻihia, i teie mahana tē tiʻa mai ra te ʻōpū fētiʻi nō te faʻaararaʻa i teie ʻohipa ʻino. I muri aʻe tō te faʻatereraʻa fenua faʻaʻoreraʻa i te tute tōtiare tītauhia e ʻōrō i te ʻāpoʻo e vai ra i roto i te ʻāfata i te fare turutaʻa, 1,800 mirioni, te ʻōpuaraʻa a te fare turutaʻa, haʻamaraʻa i te tuhaʻa moni a te mau rave ʻohipa, ʻōpuaraʻa e pātoʻi ʻūʻanahia ra i te mau ʻāpupu pāruru rave ʻohipa. Nō te heiva nui o te hōrue e fātata mai ra 100 piahi ʻo tē tītauhia, nō te ora i te hōʻē mahana tūʻaroraʻa mai tei ravehia e te mau metua paʻari nō te fenua Hereni, te auraʻa haʻafaufaʻahia te reo Rātino i roto i teie fārereiraʻa. I roto i te veʻa faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau nō te tūʻaro o te hōrue, ʻia au te mau tuatāpaparaʻa i ravehia e te ʻaivānaʻa ra ʻo Teva Shigetomi, ʻo te fenua māʻohi te puna nō teie tūʻaro. Nā poro e maha o Pōrīnetia fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 47 nō teie ʻāvaʻe nō ʻēperēra. Nō te ʻiritiraʻa i te veʻa nā tātou faʻahiti mai tātou nā mua roa i te parau nō te oraraʻa tōtiare, inaha i muri aʻe tō te faʻatereraʻa fenua faʻaʻoreraʻa i te tute tōtiare, tītauhia e ʻōrō i te ʻāpoʻo e vai ra i roto i te ʻāfata i te fare turutaʻa, 1,800 mirioni, te manaʻo, te mau faʻatere nō te fare turutaʻa, haʻamaraʻa a te tuhaʻa moni a te mau rave ʻohipa nō te ʻōroʻiraʻa i teie ʻāpoʻo, i teie rā taharaʻa mahana nei, ʻua haʻapāpū te mau ʻāpupu pāruru rave ʻohipa e tē pātoʻi ʻūʻana nei rātou i teie ʻōpuaraʻa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Aromateri Te Hau. 1,800 mirioni, ʻo te ʻāpoʻo ia i tītauhia i te ʻōrō, i muri i tō te faʻatereraʻa hau, faʻaʻoreraʻa i te tute tōtiare. Te tumu atoʻa ia, te tumu i te faʻatere a te pū turutaʻa, e ʻōpua ra, e haʻamaraʻa i te tuhaʻa a te rave ʻohipa. Ils ont parlé de remplacer. ʻUa faʻahiti rātou e taui te tute tōtiare nā roto i te haʻamaraʻaraʻa i te tuhaʻa a te rave ʻohipa. E vai ra mātou, nō te mea, tē pātoʻi ʻūʻana nei mātou i te reira. Maraʻa te hoʻo o te oraraʻa, maraʻa atoʻa te tuhaʻa a te rave ʻohipa, ʻaita mātou hinaʻaro. Des prix, la pression fiscale. I mua i teie ʻāpoʻo i roto i te ʻāfata, ʻua ʻite te mau ʻāpupu pāruru rave ʻohipa, e ʻaita atu tītauraʻa a te pū turutaʻa, e tānao i roto i te pūtē a te rave ʻohipa. Vont certainement essayer de faire en sorte que, ben, E ʻimi rātou, e ʻia ʻōfau te fatu taiete e te mau rave ʻohipa nō te tuhaʻa o te rave ʻohipa, e i reira, eʻita mātou e fāriʻi. Des salariés. Mais c'est là où, ben, là, on va pas se laisser faire. Te moni rahi o te oraraʻa, e te ʻereraʻa i te taʻata i te ʻohipa, te tahi atoʻa teie tumu parau tā te mau ʻāpupu i tuatāpapa i teie taharaʻa mahana nei. E manaʻo pūpū teie, hinaʻaro hoʻi mātou, mātou hoʻi rā e pae, tiʻa ana te pupu rahi, e tae noa atu te pupu huʻa nō te feiā rave ʻohipa, e tāpiri mai. Nō teie nei tā tātou faʻatere, e ʻōpua i te topa moni māʻa, e hinaʻaro ia mātou, e haʻamaraʻa tō mātou moni ʻāvaʻe. I te mahana mātāmua nō mē, i tārenahia ai te fārereiraʻa a te mau ʻāpupu e te faʻatereraʻa hau fenua. E faʻaroʻo ānei hia te mau aniraʻa a te mau ʻāpupu, nā tātou e tīaʻi atu. Haere tātou i teie nei te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Arue, hitu ʻāvaʻe tō te tahi tamariʻi faʻaruru-noa-raʻa i te mau ʻohipa ʻino, ravehia e te tahi mau tamariʻi. E tamariʻi teie nō te fenua Mayotte mai, faʻaʻinohia, mataʻehia, tūpaʻi-atoʻa-hia, pēneiaʻe, nō tōna ʻiri ʻereʻere, te vāhi peʻapeʻa, ʻaita te faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa i rave i te tahi ʻohipa nō te tāpeʻa i teie mau ʻohipa ʻino, ʻua tiʻa mai te ʻōpū fētiʻi i teie mahana nei nō te faʻaararaʻa i teie ʻohipa, Mere Teato tē fārerei roa atu ia rātou. ʻA maha matahiti teie nei te ʻutuāfare nō te fenua Mayotte i ora ai i te fenua nei. ʻUa au roa rātou tō tātou oraraʻa, teie rā, i te tomoraʻa ra te matahiapo o te mau tamariʻi i te tuarua, ʻua taui roa tōna oraraʻa. Topa mai te mau parau ʻino i niʻa i te ʻū o tōna ʻiri. Hitu ʻāvaʻe i te tāmau noa a te tahi mau taureʻareʻa i te parau ʻino, e rave ʻino atoʻa iāna. Il me dit qu'une fois, il était assis sur un banc. ʻUa faʻaʻite mai tāʻu tamaiti i hōʻē taime tē pārahi noa ra ʻoia i niʻa i te pārahiraʻa, e ʻua tamaʻi te hōʻē piahi iāna e pārahi i raro nō tōna ʻiri paʻo. Faʻaʻoʻo-noa-hia ʻōna siki, ʻereʻere, e ʻua tae roa i te tuʻe roa iāna. I te hōʻē mahana, nā tōna metua tāne i tiʻi iāna i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e tē puʻe noa ra te piahi i terā vāhi, e ʻua taparahihia tāʻu tamaiti. Maoti ʻua tae atu tāʻu tāne, i faʻaea ai tā rātou ʻohipa ʻino. Il a vu l'action. ʻA tau ʻāvaʻe teie nei i muri i te mau faʻaararaʻa i te faʻatere haʻapiʻiraʻa, ʻua tāhiti roa teie metua vahine. Faʻaara atu ra ʻoia i te fētiʻi mai iā Manouche, vahine faʻaipoipo i te hōʻē tāne nō Mayotte, e piti tamariʻi tō rāua. Nāna i haʻapuroro teie fifi i niʻa i te tahua natirara. E nei tamariʻi nā vai ra mā, e tamariʻi nō tātou, ʻua parau pāpū mai ra ʻōna e tamariʻi nō tātou, e rave ʻinohia tōna tamaiti, parau ʻinohia i niʻa iāna, rave taparahihia ʻōna roto i te fare haʻapiʻiraʻa, tīaʻi atoʻa rātou iāna rāpae i te fare haʻapiʻiraʻa, nō te fāriʻiraʻa iāna, terā ia tāʻu e faʻaroʻo ra mai ʻua riri roa vau, e tāpae roa mai ʻū nei terā mau ʻohipa hei riri roa, tāpae roa mai ʻū nei i Tahiti nei. Nā teie haʻapurororaʻa i faʻahaʻuti i te faʻatere haʻapiʻiraʻa. ʻUa tītauhia te metua o te piahi tei rave ʻino i teie tamaiti. ʻAita te metua vahine e māuruuru ra, nō te mea ʻaita ʻōna i tītauhia. ʻAhani paʻi ʻua piʻihia mai vau nō te fārerei i tō rātou metua nō te taoʻa parau ʻāmui. ʻAita ia, ʻua parauhia mai vau ē ʻua ʻāfaro teie ʻohipa, mea nāfea ia te ʻāfaroraʻa, ʻaita roa atu vau i ʻite. Nō te pāruru taʻata Maître Dumas, 10 matahiti tōna rave noa raʻa te ʻohipa i te fenua, mea varavara teie mau fifi tāna i fārerei. Te fifi o te parau ʻino i niʻa i vetahi, e peu ʻāpī teie. Matahiti 2022, 2023, tē ʻūʻana noa atu ra nō te mea atoʻa, tē vai ra te tahua natirara. E haʻapuroro ʻoiʻoihia teie mau ʻohipa ʻiʻino. ʻIa tuʻuhia teie ʻohipa i mua i te tiripuna, e hiʻohia te ʻohipa a te faʻatere haʻapiʻiraʻa i mua i teie fifi. Mai te peu ʻua ʻore roa teie mau parau ʻino ra, ʻua rave maitaʻi ia rātou i tā rātou tuhaʻa ʻohipa. E nehenehe te metua e horo i teie fare haʻapiʻiraʻa i mua i te tiripuna rahi. ʻUa horo te mau metua o taua tamaiti ra i te fare haʻapiʻiraʻa, tē tere noa ra te mau tītorotororaʻa. Nā te reira e haʻapāpū te ʻohipa a te fare haʻapiʻiraʻa. ʻIa ʻite anaʻehia i roto i te tītorotororaʻa ʻua faʻaarahia te fare haʻapiʻiraʻa i teie fifi, e ʻaita ʻoia i pāruru i teie piahi, ʻua vaiiho noa ʻoia i teie fifi ʻia ʻaʻano roa, e tiʻa ʻia horohia. E nehenehe te metua e horo i te faʻatere haʻapiʻiraʻa, nō te mea ʻua pāruru ʻoia i teie fifi. I teie taime, ʻua tītauhia te mau metua e te faʻatere haʻapiʻiraʻa, ananahi poʻipoʻi i te hōʻē ʻāparauraʻa. Teie nei, ʻaita te faʻatere e hinaʻaro nei e pāhono i tā mātou mau uiraʻa. Fai noa tātou i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, piti ʻāvaʻe i teie nei ʻua tupu na te tahi faʻaauraʻa i rotopū i te mau piahi nō te tāʻatiraʻa Avenir Étudiant nō ʻOutumaoro e te tāʻatiraʻa Paia, ʻoia hoʻi te tāʻatiraʻa nō te feiā ʻāpī nō Auteraria, te auraʻa e fānaʻo tō tātou mau piahi i te mau haʻapiʻiraʻa i te pae nō te reo Peretāne, i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatoru atoʻa e vai ra i roto i Pātitifa, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai e Aromatera Itehau. Tei roto rātou i te taʻatoʻaraʻa o Pātitifa nei, te tāʻatiraʻa Paia, ʻoia hoʻi, te tāʻatiraʻa e nati nei te feiā ʻāpī nō teie tuhaʻa o Pātitifa. Piti matahiti te haʻamouraʻahia i Auteraria, e i te fenua nei, ʻo Miliani Tetiʻa, e arataʻi nei teie tāʻatiraʻa. Ils essayent de créer des partenariats avec Tē faʻanaho nei rātou te mau faʻaauraʻa i rotopū i te mau pū atoʻa mai te mau taiete ʻohipa i roto ia Pātitifa. Faʻanaho atoʻa te mau peho ʻohiparaʻa, e i te mau matahiti atoʻa, e tupu tā rātou rururaʻa rahi. Qui se déroule une fois par an. Piti matahiti tō te tāʻatiraʻa Avenir Étudiant, te mau piahi o te fenua nei taua parau noa raʻa i teie tāʻatiraʻa Paia. Hopeʻa ʻāvaʻe fepuare i topa aʻe nei, ʻua tupu te faʻaauraʻa mana i roto nā tāʻatiraʻa e piti nei, te fā, te maitaʻi o te mau piahi o te fenua nei. ʻIa hotu, e ʻia maitaʻi atoʻa te oraraʻa o te mau piahi, te pae ānei o tā rātou tau haʻapaʻariraʻa, parauhia nei stage, ʻāreʻa rā te pae atoʻa ra o tā rātou nei mau fifi, o tā rātou e faʻaruru nei i te mau mahana atoʻa, e ʻiteraʻa atoʻa te mau tūʻatiʻatiraʻa e vai nei i roto ia rātou, e i roto atoʻa ia mātou. Taʻa noa atu i te haʻapiʻiraʻa i te reo Peretāne, riro atoʻa teie natiraʻa ei ʻūputa matara noa nō te mau huru ʻohipa atoʻa. Nō te mea maori teie tāʻatiraʻa, maori teie tāpiriraʻa tā mātou i manaʻo e Paia, e maiha mai vetahi mau parau ʻāpī, mau parau tā mātou i ʻore atoʻa i ʻite, e te tahi mau fifi, e nehenehe tātou e ārai i taua mau fifi, ʻāreʻa rā e ʻimi i te tahi rāveʻa pāpū, ʻia maitaʻi te oraraʻa o te mau piahi, i roto ānei i tā rātou nei mau hinaʻaro, i roto atoʻa rā i tā rātou nei tau haʻapiʻiraʻa. I tōna pae, nā roto i tāna ʻōpuaraʻa nā rua, ʻua nati atoʻa te tuatoru nō ʻOutumaoro i te mau auraʻa i rotopū i te mau tuatoru nō Pātitifa. Dans un premier temps, on cherche à travailler avec les Tē ʻimi nei mātou i te rohi ʻāmui i te mau tuatoru o te mau fenua rahi, mai te fenua Vaihī, Aotearoa, e Auteraria. E faʻaʻano atu ai i te mau fenua naʻinaʻi, mai iā Fiji, Vanuatu, Samoa, e te vai atu ra. Et cetera. Matahiti 2026, e riro te fārereiraʻa rahi a te tāʻatiraʻa PAIA i te faʻatupuhia i te fenua nei. Haere mai tātou i te pae nō te tūʻaro, i te mea hoʻi tē piri mai ra te heiva tūʻaro nui nō te hōrue, 100 piahi ʻo tei ʻāmui i niʻa i te tahua nō Vairaʻi i Punaʻauia i teie mahana, te fā ora ʻāmui i te hōʻē mahana tūʻaro mai teie ravehia ra e te mau tupuna nō te fenua Hereni. ʻUa rau te mau faʻanahonahoraʻa ʻo tē tārenahia nō rātou, te vāhi faʻahiahia ra i te roaraʻa nō teie mahana, tītauhia i teie mau piahi e parau te reo Rātino. Vaitiare Nauta tei fārerei atu ia rātou. Mea nā roto i te amoraʻa i te mau ʻahuʻaroraʻa o te mau toʻa nō te fenua Hereni, tō teie mau piahi haʻamataraʻa i tā rātou haʻapiʻiraʻa. I teie mahana, tītauhia rātou e ora, ʻia au te mau taʻata nō te fenua Hereni. ʻUa hinaʻaro mātou e haʻafaufaʻa i te haʻapiʻiraʻa o te reo Rātino, nō te mea hoʻi nā te fenua Farāni e fāriʻi i te heiva tūʻaro nui. E rāveʻa tano maitaʻi nō mātou inaha hoʻi, i ʻō nei e ravehia ai te tataʻuraʻa hōrue. Mea tītauhia e ʻāmui te tau Hereni e teie tau. Os, os, os. Ok. Allez, on court, on va sur le côté par là-bas. Te taputōraʻa, hōʻē o te mau tūʻaro tahito nō te fenua Hereni, rāveʻa nō te haʻapiʻi atoʻa i te faʻaturaraʻa te tahi e te tahi, rau noa atu te mau tūʻaro, tītauhia e ʻōpere mā te ʻāparau i te tahi taime, nā roto i te reo Rātino. Tō tātou ʻohipa ʻoia hoʻi nō te faʻaʻite i tō tātou hiroʻa tumu nā roto i te reo Rātino. Tō te tahi mau faʻanahonahoraʻa mai Pātiafa, Hororaʻa, e tūʻaro tāpito. Nō te tāmarū i te mau piahi i muri aʻe i te mau faʻanahonahoraʻa, ʻua ineine atoʻa te mau māʻa faʻaineinehia i te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra, mau māʻa hāmanihia, ʻia au te mea e ʻamuhia nei i terā tau e te feiā nō te fenua Hereni. I roto noa i te parau nō te tūʻaro, faʻahiti mai tātou i teie nei te parau nō te hōrue, pinepine i te faʻaroʻohia te parau nō te hōrue nō te fenua Vaihī mai, ʻia au ra i te mau tītorotororaʻa i ravehia e te ʻaivānaʻa ra ʻo Teva Shigetomi, te fenua māʻohi, te puna nō teie tūʻaro te hōrue, i te mata atoʻahia e te taʻata ra ʻo James Cook i te tenetere 18 ra. ʻUa fārerei atu ʻo Thomas Chabrol ia Patrick Juventin, hōʻē o te mau taʻata ʻo tei faʻariro faʻahou i teie tūʻaro ei peu tumu nā tātou, tumu parau rā teie huri roa hia mai e Sam Teinaʻore. C'est pas ça ? Non, non, non. Ça, c'est bien avant ce que je raconte. Après, après. Tē ʻimi nei ʻo Patrick i te mau hōhoʻa o te tau i haʻamata ʻōna i te faʻaheʻeraʻa i niʻa i te ʻiri rāʻau, 13 anaʻe matahiti tōna i te haʻamataraʻa i te hōrue. Et je servais comme cadi. Tāʻu ʻohipa te tiʻiraʻa i te mau ʻiri i pāinu i niʻa i te moana. Nāʻu e faʻahoʻi i te mau ʻiri, te mau taureʻareʻa, paʻari iāʻu. Non, il fallait un cadi. Matahiti 1960 ra te haʻamata faʻahou ra te mau taureʻareʻa māʻohi i te faʻaheʻeraʻa i te mau ʻare i niʻa i te mau ʻiri rāʻau, e i muri i te tāviriraʻa hōʻē pupu Peretāne i te hōʻē hōhoʻa i niʻa i te hōrue, i hinaʻaro ʻo Patrick e tōna mau fētiʻi e hoa, e haʻamau i te tāʻatiraʻa hōrue mātāmua roa o te fenua nei. ʻUa tere i te fenua Vaihī, te fenua Farāni, mau mai ʻoia i te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni. E i te taime i tāmata ai i te ʻaro nō te tiʻaraʻa ʻaito o te ao nei, ʻua mau mai te pupu nō Tahiti i te tiʻaraʻa toru. Mea nā reira i te faʻarirohia te hōrue ei tūʻaro i te fenua māʻohi. I au te ʻaivānaʻa ra ʻo Teva Shigetomi, ʻo James Cook te papaʻā mātāmua roa i ʻite i te hōrue, matahiti 1600 ra, i te taime i fano mai i Tahiti nei nō te mātaʻitaʻi i te paraneta Venus i mua i te ʻāvaʻe ʻua fano i Punaʻauia, e i reira i ʻite ai te hautiraʻa taʻa ʻē a te nūnaʻa māʻohi. Les marins anglais sont particulièrement surpris par ʻUa huru ʻē te mau ʻihitai Peretāne, te tumu, eʻita rātou e ʻite maitaʻi i te ʻau. ʻEita rātou e māramarama ra, mea nāhea teie mau taʻata i te faʻaheʻeraʻa i niʻa i te mau ʻare. E ʻeita rātou e riʻariʻa, e ʻaita rātou e paremo. Te ʻohipa faufaʻa roa aʻe, teie te taime mātāmua roa i piaroahia te parau nō te hōrue i niʻa i te mau ʻare miti i roto i te ʻāʻai o te ao nei. Une première observation de la pratique du surf océanien. I te taeraʻa mai te mau mitionare i haʻapae-roa-hia te māʻohi e hōrue faʻahou i niʻa i te mau ʻare. E mea nā roto te mau hautiraʻa, te mau taureʻareʻa nō te mau matahiti 60 ra, i hoʻi mai te hōrue i roto i te mau peu tumu o te nūnaʻa māʻohi. E nō te ʻōpani tā tātou ʻapi tūʻaro i teie mahana tē faʻanahoraʻahia te tuhaʻa hopeʻa finale nō te tāʻiriraʻa pōpō ʻupeʻa a te mau fare haʻapiʻiraʻa, hau i te 70 piahi nō roto mai i nā fare haʻapiʻiraʻa tuarua e maha nō te fenua nei, ʻo tei faʻaū i roto i te tuhaʻa hōʻē taʻata, muri mai te haʻutiraʻa tāpupu, piti tamāhine e piti tamāroa i te pupu, terā mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu i niʻa i te mau hōhoʻa, tāvirihia mai Désiré Teivaho. I muri mai te mau tītiʻaraʻa, maha fare haʻapiʻiraʻa tei ō i roto i te tuhaʻa hopeʻa finale, te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Te Tara nō Maiʻao, Pauro Gauguin, Lamennais, Papara, e te tuarua nō Taravao. Te pāpū, e mea maitaʻi te faito teie mau tamariʻi. Honnêtement, là, cette année, il y a un vrai bon niveau. I teie matahiti, mea maitaʻi roa te faito, mea rahi atoʻa te feiā ʻāpī, noa atu ā ia, tē vai ra te tahi tei ʻore i tae mai. Te mea faufaʻa e tāpeʻa mai, e mea maitaʻi roa tō rātou faito. ʻUa maraʻa roa i niʻa, e nehenehe e haʻapōpōhia te ʻohipa i ravehia mai e te pū ISSP, mea faʻahiahia roa. Des USSP, c'est vraiment plaisant à voir. Te pāpū, te rahiraʻa o teie mau piahi, tē haʻuti ra i roto i te tahi pupu, ʻaore rā tāʻatiraʻa. Tē vai ra ʻo tei ō atoʻa i roto i te pupu māʻiti, tē vai ra ʻo tei reva roa i te heiva tūʻaro nō Oteania. Te auraʻa, i te roaraʻa o te matahiti, e tītiʻahia teie mau piahi. Tout au long de l'année, nous avons fait deux catégories. I te roaraʻa o te matahiti, ʻua faʻanahohia e piti pupu, tē vai ra te tuhaʻa élite, te mau piahi faʻahiahia roa aʻe ia, ʻua mau noa na i te mau tiʻaraʻa maitaʻi i roto i te mau tataʻuraʻa, e tē vai ra te tuhaʻa honneur, e mau piahi e haʻuti ra i roto i te tāʻatiraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa, mau piahi ʻa tahi rā haʻuti, e tē faʻaū ra i te mau piahi hōʻē ā faito. Ça permet à tous les tableaux de se faire plaisir et d'aller se challenger avec à peu près des joueurs du même niveau. Te pāpū e tūʻaro auhia teie e te mau piahi, hōʻē atoʻa teie rāveʻa nō te faʻaineine maitaʻiraʻa ia rātou, nō te mau haʻutiraʻa i tupu i roto i Pātitifa. C'est la première fois que je participe et c'est la première fois que je gagne, oui. Non, moi j'avais déjà participé au championnat en quatrième et en troisième. Et bah là, c'est mon troisième championnat. Nā te pū ISSP e faʻanaho i te mau rē, ʻāreʻa te mau fetiʻa, pūpūhia ia i te ʻāmuitahiraʻa tāʻiri pōpō ʻupeʻa nō Pōrīnetia nei. Taui tā tātou parau nō ʻoutou e au rahi nei i te ʻohipa tunu māʻa, ʻaore rā e ʻamu i te mau māʻa hau atu i te maitaʻi nō te ea, e te faʻahiahia atoʻa hoʻi nō te tino, tē faʻaara mai ra te fare faʻaʻiteʻiteraʻa puta Au Vent des Îles, e ʻua matara te puta Flexi Food piti, i roto ʻua rau te huru nō te faʻaineineraʻa i te māʻa, puta teie faʻaineinehia mai Valérie Muller, e te mau hōhoʻa patahia mai e Annabelle Monteno Robert, e tuʻu rimahia teie puta ʻa mahana māʻa 20 nō teie ʻāvaʻe nei, i te fare hoʻoraʻa puta Odyssée, mai te hora 9 i te poʻipoʻi, e tae roa atu i te hora 12 i te pae ʻau avatea. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, tē faʻaarahia mai ra, e tē faʻaarahia atu ra ia tātou e ʻita tā tātou faʻanahoraʻa faʻatitoraʻa manaʻo i niʻa i te parau nō te autonomie e te tiʻamāraʻa, tārenahia nō teie pō e tupu faʻahou te tumu, e ʻita te tahi mau tiʻa i tītauhia e ʻāmui mai, te auraʻa ra, ʻaita ia e ʻai faito faʻahou te mau manaʻo, te tumu atoʻa ia i manaʻohia ai e faʻaʻore i teie faʻatitoraʻa manaʻo, nō reira fāriʻi mai i te manaʻo a tātarahapa. Terā hoʻi mā, nā teie parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō i roto noa maʻa taime iti mai tei mātauhia te veʻa ʻōrapa farāni, haʻapaʻohia mai Atena Milcam, nō ʻō nei rā, fārerei ā tātou ānei ia pō, ʻia maitaʻi noa ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻe mai te peu tē tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana e ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.